Er gaman að keyra hybrid? Toyota Hybrid. Heldur betur skemmtilegt en ekki hvað. Með alla kosti kraftmikillar bensínvélar, snerpu og alveg hreint magnað upptak frá rafmótornum sem spýtir Corollu eins og mér frá 0 upp í 100 á minna en 8 sekúndum. Ó, það sem þú átt eftir að njóta.